Broadcasting Company sa balita. Komentaryo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:04. Ang Without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan sang inyong regular anchorman, Aksyon, Brian Morden. Ako naman, Aksyon, Artay Hupon, checking in, tubtob kita sa takna ng alas 9 karon nga gabi. Action Firing Line. Naga-welcome kita sa aton nga magka-aksyon, mga suki nga matagpalamati ni Aksyon na Brian Morden kadag gabi. Mga nagasunod sa iya palatuntunan sa pag-upod sa aton, karon iya nga Miyerkules sang gabi, Disyembre 16, tuig 2020. Action Firing Line. Sa tanan-tanan dira sa mga taxi drivers sa pilag ka mga private nga masalakyan nga nagatutok na upod sa aton via on air kag sa ila mga puluyan nga nagamonitor sa mga transistor radio. Mayong gabi gid kag welcome to the show. Kag subong man ang mga kaaksyon naton mga tagpalamatita nga nagamonitor naman via online pagi sa Facebook Live, sa Aksyon Radio Bacolod sa Facebook page, makitaan man kita paagi sa YouTube. Action Firing Line. Ano man nga oras sa inyo ginamtangan, good day ang aton sining nga pagpanamyaw sa inyong welcome na diri sa aton sining nga pagpangalagad. Aksyon Artay Hupon checking in karon nga gabi, pero antes ang aton pila ka mga pambukas nga mga impormasyon kag balita unahon tani pagtsakyar as usual ang lakat sang panahon. DYEZ Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Ari ang paghatag sa aton sang dalagan sang tiempo. Let's have Gani Republica. Aksyon Gani Republica from PDMP. Sir Gan, may gabi. Sige. Aksyon, Sir Art, no? Ngayong gabi. Ikaw wala mabalos kagid. Way pagani kataguri dayon mo gid. Merry Christmas ah. Sige. Ngayong gabi sa aton. May nag-text ako, hindi niyo makunalag ko sa Apple nga nabato ni wala Aksyon ba Gani. to? Sige lang, karon na lang istoryahan. Ate, sige lakat panahon tanay ah. Tapusan ta niya na yo. Okay. Sa aton mga listeners, ngayong gabi man, no? Ari yatag naton lakat sa aton nga tiyempo sininga gabi. Miyerkules kita karon, Disyembre 16 tuig 2020. Sa subong wala pa. Nagatubo dire daw ari siya sa Traffic of Cancer Action Art, no? Inang yasa ni siya ginahingadlan ni siya yasa international name niya yasa, pero pag sulod dyan ni sa aton par lain na niya ang ngalan niya, tawgon siya ang local name naton dire sa Pilipinas, sagwa pa siya sa aton PER. Sus. Sa karon paabuton tani takaron 17. 16 pa lang. Susunod na niya sa buwas sa gabi o konsaga. No? Oo. Sa subong niyang synopsis naton sa kapungsuran amo ni ang weather system sang tail end sang frontal system. Okay. Naga-apekto sa nabagatan kon Southern Luzon kag diri sa aton sa Kabisayan nga ang ari sa mga lugar sang probinsya sang Quezon, Mimaropa, Kabikulan kag diri sa aton sa Kabisayan. Nga magalumon ang aton kalangitan tuod gid man bisan magtanlag sa babaw magalom gid man. May dala lang ini siya lapta nga pagtupa sang ulan kag may naligwin nga pagpanaguob. While ang ikaduha nga weather system naton ang northeast monsoon amihan
naga-apekto sa iban nga bahin sang Luzon, sa lugar sang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region kag probinsya sang Aurora. Ang ila tiyempo magal-umon ang kalangitan nga may pagulan. Okay. Ari karon ang Northern Mindanao, Caraga kag Davao Region, no. Mapuro Mindanao ni tanan. Magal-umon ang ilang kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan. Kag pagpanagob nga tuga ini sang trough o kon panganod sang low pressure area outside o kon sagwa pa sang aton PER. Ang iban nga bahin sang Mindanao, arigid siya sa Mindanao nagaulot, may pag-uumguom ang ila dito nga kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. May dala man ini naligwin nga mga pag-ulan o kon pagpanagob halin man ini sa gihapon sang trough. O kon extended elongation sang low pressure area nga sagwa isa sang par, no. Ang Luzon kag Kabisayan ara sa kasarangan hasta nga may kabaskugon nga hangin, magahalin ini sa direksyon na sidlangan pakadto namin na sidlangan o kon east to northeast. Nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Ang Mindanao naman niya nagapabilin nga mahinay hasta sa kasarangan lamang nga magahalin ini sa naminhan na sidlangan pakadto naminhan o kon northeast to north nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. So sa aton local nga forecast, no, pod ang Metro Manila ari kita nalakip sa may pagulugal o mga aton kalangitan hasta sa magalumon ang aton kahawaan. May naligwin ini nga mga pagulan. O kon manipis lamang o kon pagtulutaliti nga halin ini sa gihapon sa northeast monsoon kag mabatyagan naton sa kabugusan sang aton probinsya sang Negros Occidental, lakip man ang syudad sang Bacolod kag ari kita yan nagapabilin sa Western Visayas Seaboard, no. Mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga huyop sang hangin. Okay. Halin sa naminhan na sidlangan pakadto naminhan northeast to north ang maga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Ang kondisyon sang aton kadagatan wala pa kita gale warning advisory kag medyo kalmado pang aton baybayon diri sa Guimaras Strait. Nagapabilin nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Karon alas 11:45 sini nga gabi ang taob naton 2.0 metro ang kadalumon, dalom-dalom siya. Okay. Ang unas magabalos alas 7:17 buwas aga. 0.0 metro kaga lapad-lapad naman siya. Ang aton nagbutlak ang adlaw high tide, low tide. Ang tunod sang adlaw siningapon alas 5:25 magabutlak ini siya alas 5:54 buwas sa aga. Kagari kita 26 hasta 32 degree Celsius o 67 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. So amo ni amo na ngaton lakat sa ngaton nga tsimpo, no. Paabuto naton buwas Action Art ang ulan, aragid ang ulan. Ginakuan pa naton ang iyang trajectory kundi ni siya maagi, pero ari na siya sa kwan sa Fiji Island, no. Dira blanayon sa lapitay ni ang Banato, kag Fiji Islands, open highest na dira sa Pacific, ti maulot siya southeast of Mindanao. Ti buwas ari na ni siya, basi makasulod na ni siya sa par, no, sa hapon o kon sa gabi. Ay, tuod ka, amo ni siyang hambal mo kung magsulod, di malain ang ngalan niya? Amo na. Yasa niya, subong ginatawag niya. Kaya ari pa sa Southern Hemisphere, daw nakalampuwas na sa topic of cancer, tiyari niya sa babaw Northern Hemisphere na siya. Okay. Ang ginatakloban niya sa buong sanggalom niya, muni ang mga gagmay nga isla, no, ng Fiji Islands, dira sa Vanuatu, ang Palau.
ti mauluhot da siya southeast of Mindanao gid. Uy. Southeast Mindanao, no? So wasaag pa ang chances are nga nagahatag na forecast ang Diwen Typhoon Warning Center takag ang Japan Meteorological Agency. Ginamonitor naton ang mga live satellite imagery sang Okay. NOAA, National Oceanic Atmospheric Administration. Wasaag pa man siya subong, low pressure area, 50-50 ang chances kung mahimo siya isa ka tropical depression. Okay. Kung isa nagit ka pulbong nga bagyo o kung Aha. mapabilin lang sa gyapon sa low pressure area. Okay. Kay ang baskog man ang huyop sang amihan sa gyapon. Pero galing kabalo ka mag-amo ni sa action gan basi kun ini nga weekend madalagi magadalagi hapon isang pag-ulan mula sa aton di. Ara gid ulan gid na ya. So ang Paano kaya ulan ulan kundi gid na ya. Oh. 16 subong more or less ang ulan ni mahimo mga Huwebes buwas, Biyernes ara na. Ang forecast namon 17 sa hapon, no? Sa hapon. Buwas o sa hapon? gabi. Ari na sa sulod sa par. Dason sa 18 Biyernes. Ara siya malaslas siya daw lapta siya sa Gapon, Visayas, Northeastern Mindanao kag Southern Luzon kag Biculan ang iyang Sus. galom. Pagkaaga, alas 8, ari siya northernmost Palawan o kung manaog siya central Palawan pakadto sa West Philippine Sea. Okay. Oh. So kabay pa nung bisan magulan hindi lang gid bala magbubo nga may mga pagbaha kita nga ma-experiensyahan. Yan. Kadani pagsulod niya sa parni matamat na lang siya matunaw no kanugon sa mga Christmas lights ang display ko. Mabasa lang ka ulan aw. Hindi ba ta nakadeterminari kay ang kanyang ang iyang trajectory kay ang wind velocity yabla. Kidason may naga-influence man nga amihan kung magbasog ang amihan gision siya posible wasaag sa gyapon kag mag-dissipate siya. Ay, so, ang kabay forecast pa. naton madalagan sa aton nga cursor sa aton nga mouse. Low pressure area da siya sa Sabado sang aga northern Luzon o northern Palawan o kung central Palawan. Ay abaw diri gid sa Palawan. Amo na pagbagyo ya sa West Philippine Sea. Amo nang iya pa full blown na siya kay ti open houses na da is sa West Philippine Sea. Yan man. Siya na siya kabagyo. Oh. Okay Sige te ang Pasko ako sa Imuya sa 28 ang Imuya sa no. Oo. Why problema? Babuta lang. Ati mo ginang lain kay basi sa Disyembre 32 na kundi paso. Sige, sa action gan. Salamat gida. Okay. Good night. Action firing line. Gani Republika sa Provincial Disaster Management Program o kon PDMP sa pinaka-latest nga weather advisory. Now, ang isa sa balantayan ta sa pagsulod sa sining gina tutukan karon nga weather disturbance nga gina-expect by 17 in the afternoon buwas sa hapon basi magsulod na sa Philippine Area of Responsibility o kun PAR. Action firing line. Ang sigurado diri although nga ti ginalantang hopefully nga basi pa man lang ma-dissipate o kun matunaw pero posible magadalagin ina sang maulanon nga tiyempo kapin pagid sini nga weekend. Action firing line. Kabay kung tani nga diri sa aton niya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod hindi na magtuga pa sa maulanon nga tiyempo nga hindi naman mabudlay para sa aton sa mga mahingagaw pagpauli sa ilatag sa ka mga himata kag pamilya. Now atensyon kay karon i-discuss tani with some authorities sa province. Kay damo actually naga-refer, nagapamangkot sa aton, what will happen, sir? Because of the moratorium sa LSI kag ti ang probinsya, luyag man nga masigurado nga at least makapahuway ang mga medical workers kag maka-hibernate antes naman liwat trabaho sila pagbalik sa bulan sang Enero, masunod nga tuig, kundi sa LSI may araanay kung sa basketball pa may time out. Kung may time out sa basketball, makapahuway dira ang referee, makapahuway man ang nagaserbi o kung nagaserbisyo ng mga medical workers nga ara
sa mga healing facilities kag isolation centers. Now, tignan mo iya nag-question na yung matabo sa amon, sir, nga mga nagatrabaho diri sa Bacolod, nga pagkaabot sa 24-25, nano ang amon himuon, balay alaw pa kami sa mga local government unit nga magapauli sa amon tag sa kamalugar after 24 and 25 kay January 31 and 1 naman ang next nga ginayo kag gina-approve nga moratorium for LSI. Action firing line. Sining mga nagatrabaho sa Bacolod, ano ang ila qualifications sini? Are they considered also as LSI or nano ang pagkabig sini sa ila? Now what will happen? Kay in every municipalities and cities, in every LGUs, may ara sang kaugalingon ginpapanaog man nga mga regulasyon. Action firing line. Basing iban bala nagapaminsar kag nagalaom nga magapauli sa ilatag sa kamalugar, pitik sintas, mayara advisory mga LGU nga hindi ka mo anay magpalauli kung nalin ka diri sa Bacolod. For example, although ang Bacolod makonsider as low risk area na because nga single digit ang mga cases, bisan pa man nga nagligan nga daw nag-double digit pero tuman kagamay ang numero. Action firing line. Ano mga dalag ko, mga balita ang aton tutukan karon na gabi. By the way, sa aton sining countdown, may siyam kadlaw na gilang nabilin kag Christmas Day na. May haraman, 16 kadlaw na bilin bago naton sugalawan ang pagsulod sang tuig 2021. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Diri sa lokal, ang madalag ko nga balita ang aton tutukan, karon niya nga gabi diri sa Bacolod City Hall, pila kasinihan sa Bacolod nag-umpisa na sa pag-operate sa idalom sang MGCQ. Ay sadya ni sa sinihan, ginamonitor ni, kapin pagid kon girlfriend, boyfriend magsuloda, no? Kung may social kag physical distancing, maglantaw si Akson ang iya upod, maglantaw si niya to sa piyak nga pulungguan. Uy, ti anong matabo sina? Bisan butangan mo ni distansya, guro kung girlfriend, boyfriend ang nagasulod sa sinihan, holding hands kinagyapon. Action firing line. Grabe, no? Kag ari pagiday, no? Sa Bacolod City Hall man, southbound nga PUJs mag-aumpisa na sa paglabay sa provincial capital subong nga simana, Tob-Tob Enero 2. Pero Councilor Ramos may pagklaro diya, siling nga voluntaryo kag hindi mandatory ang ginhimo sa mga transport organization. Action firing line. Now, pila ka mga specimen sa Kapitolyo Provincial ari mas siling kudo ka seryoso klase balita niya man. Damo naman kita molecular nga mga ginpatukod sa probinsya. Sa Bacolod, Blackbilog, dibla? Ang laboratory nga kuntani nagligad to purting kalipay, tagapamalakpak ang kamot na kagtiil, kay damo sa mga medical laboratories ginpatukod, even ang mga private hospitals and private organization nag-take initiative agon nga may molecular laboratory kita di sa Bacolod. Amo man sa probinsya, ang lain niyo, kaya balita sa probinsya, pila ka mga specimen nga ginapadala sa molecular laboratory hindi na mabasa sa makinarya kay atrasado ang pag-deliver. Ay nano ini. Action firing line. Ini balag ang katabo diri within sa aton sa province once ginakuha ang mga specimen gikan sa ginaswab test or ini bala bangod nga ginadala pa dito sa Cebu or Iloilo. Action firing line. Kay kung mag-amo na kay useless mo, halimbawa ngin swab ka action and tapos kwa ang imo specimen gindala sa laboratory pag-abot hindi mabasa. Ano pagbasa sa makina kay delay ang pagpadala to, meaning kung sa pagkaon pa napanos na o why ma-preserve mayo, ano ang diferensya sini? Basi ang nagdala sa specimen galakat lang. Action firing line. Tilayo-layo guro lakton niya pila ka oras kag nano basi way masilihan mayo ni ang ikuha specimen do hindi ko kaintindihan. Ibaloon ta nagkaroon sa report with Action Marlon Hinovia. Action firing line. Amo na madalag ko nga balita diri sa lokal so far ang ato ni baloon. By the way, sa national ang Department of Education, although kagabi may mga interviews man ang Action firing line
with action Brian Muden kon parte sa face-to-face instruction nga ginaplano sa DepEd by January next year. Now, kundi may mga natumod na nga mga eskwelahan, kundiin ini nga mga lugar sa palibot sa pungsod nga ipaidalom sa face-to-face instruction. Ti may ara iya mga LGUs, may ara nga mga provinces and cities nga nagapamiriphi gid nagambal nga hindi kami amo nga magpartisipar sa plano sa DepEd nga magpatigayon sa ginatawag nga face-to-face instruction by next year. Although nga ti may ara now, according sa DepEd, damo-damo na sila sa mga lugar nga na-identify nga dira lang patigayonon ining face-to-face instruction. Pag-intindi ko do mga 1,114 ini out of 60,000 schools sa bilog nga pungsod Pilipinas. Ting question di ang aton yung mga opisyales sa probinsya kag nagkalain-lain nga cities, anong stand nyo diri? Kay siling ko basi mag-ipoy-ipoy kita kag ilakip nila blaya sa DepEd, siling nga nubo man ang cases sa Bacolod, nubo man ang cases sa some areas, ilakip tabi sila sa sining face-to-face nga pilot run instruction. O, ti ano kita diri, may ipoy-ipoy lang. Ako na kuya, hindi kuya pagpadalang kabataan sa eskwelahan gyapon. Action firing line. Kay Areo, ang balita pagid sa nasyonal, balikan ko lang na karon kay may mga resource person kita nga istoryaon parte sina. Aring sadya si Senador Panfilo Ping Lacson. Gintirada yan naman, di waya man gindirekta ginhambal, pero kung ako yung mag-insindi, ang ginabalbal yan kag ginapit kanya, si Secretary Francisco Duque III sang Department of Health. Man ang ginmuno ni Senador Panfilo Lacson, sila nga grabe maning isaya ka opisyal ta sa gobyerno, no? Ang ginambal niya diri, sila nga ini siya daw hadlok magrisgo, in short daw puti itlog no? Niya yung hadlok magrisgo, kag ang iya lang bintaha, sila nga bisan na mo na ginapakita niya subong, ara man sa gyapon sa inampang, butang balon do basketball, siling nga bisan alaw sa performance kag sa hampang niya. Uy, ang coach, why gyapon may plano nga buslan siya? Siya man gyapon daang sa first five. Ay kalain. Action firing line. Man ang ginaistoryahan diri parte ini sa vaccine nga may ara man testing kag mga negotiation na ginahimo ang gobyerno. Kay subong hindi bala direkta o kundi ta may baluan, even nagambal presidente, siling ya okay ginatingwaan sa gobyerno kag sa uli mangin libre ini para sa pumuluyo. Galingway klaro honta. Ining ginahambal nga vaccine for now do ay pagidya klaro nga ini siya safe para sa tawo, although may procedure kag may mga pagtuon na. Pero titanan no damo diri sa magkumpanya nga may ginahimo nga research, tiyang pamangkot diin dapit diri ang itransaksyon sa gobyerno. May ara man pila ka mga officials like for example Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. nga Ilonggo man, may mga ginatransaksyon man siya. Katingalahan ko ito sa Department of Health, si Secretary Duque, ang ano ni siya gadugay hipos-hipos, nga ano gidi ang plano sa DOH, di man? Action firing line. Kay may ara kuno mga sample lang sa halimbawa nga may ara bala i-immunize sa uli o kun i-inject sa sining kung may ara gin man vaccine no para protection, especially ti ang Congress subong gamuno man nga ang Congress ti gusto nila mga staff kag media nga nagacover to paidalo man sining pag-inject sa vaccine. Action firing line. Pero tingala ko tuod, si DOH Secretary Duque, doon di kita ang alimpuro siya daw ay lang niya, pero way gyapon ginasaligan gyapon sa gobyerno, tati basi kung may rason man, nga nakita ang Pangulo ta sa iya nga hindi siya pagbuyan. Action firing line. Pero ina karon idayday tanadugang diri sa aton sini nga pagpangalagad, plus of course, sa aton nga mga kaaksyon kay sa Kongreso, munuhon ko lang di, particular na sa lower chamber, sa House of Representative,
Grabe na subong, damo na nagasulunggod. Man may panibag-o na naman, ngagin kakasan sang committee nga ginauyatan, bangod man, ngati daw, ang huyog nila yasadto kag suporta ara sa kay House Speaker Cayetano. Action firing line. Na ang pinaka-latest nga nagkakasa pwesto nga nagawiyat sa komitiba amo ni si Mike Defensor. O porting reklamo ya, tiyo mo ni siyaan. Action firing line. Sige, worst niya nga sahi isang leadership ay kalain gingkakasya. Ti ano pa sila worst niya nga sahi isang liderato. Action firing line. Pero inagaron ipang dissect na tudo pero diri ko anay unahon kunik kay do importante for me para sa aton nga mga pumuluyo. Now, ang party sa LSI na discuss na naman kagdo ka simple man lang hangpon ang moratorium iya sa province kay may date man nga gin tumod, no? Nga amo lang na iya sa LSI, hindi na magbato ng province nga makasulod ka kung locally stranded individual ka coming from different provinces and cities in the Philippines. So kung nalin ka sa Manila, during the period of moratorium, hindi kagid pwede kasulod diri sa Negros Occidental. Action firing line. Amo na yang ginapaintindi tagid kag in fact kapila ka beses na nani nga ginambal sa inyo and it was approved by the RIATF, no? So ang aton pag intending ati LSI ni slaya mo atong locally stranded from Cebu, from Manila, amo na ang sitwasyon. Now, tayong pamangkot subong damo actually nagakontak sa akon. Yati sir kami iya. Ngayon yung mga nagatrabaho sa Bacolod, ano iya ang pagkabig sa amon? Kay may nagkalain-lain nga mga regulation nga ginahimo ang tagsa ka LGU. Ting iba nag-aalaala man nga kung maglisensya sila sa ilang ginaubrahan earlier than the date nga ginambal dira sa gobyerno kinahanglan amo ni siya nga petsa puli na kamo para hindi kamo malabutan sa moratorium tidamo ka pamangkot sa kun tinano ni siya man makapauli pa kami ni tugutan kami ni Sergio tiway ko ideya sa tagsa ka LGU pamangkuton ko lang na si Jackson Marlon karon. Action firing line. Ban importante ini ang klaro lang iya sa LSI, no? Sa LSI. Pero makikita sang bulig karon niyang gabi para at least sa may mga palamangkutanon dira makatag kita information sa mga nagatrabaho particular na diri sa Bacolod. Lines of firing line. Joining us tonight is Dr. Sifard Gerhard Kailian. Siya ang head sa PDMP. At the same time, kon COVID, frontliner man sang Capitol, incident commander naton no, sa probinsya. Doc Sifard Kailian, Doc, good evening, advance Merry Christmas. Yes, Action Art, Merry Christmas man. Kamayong gabi sa tanan palamati sa imong mga istasyon. Salamat gid, sorry for the late nga tawag namon kay medyo na kwan kita kay may manugsulod galing nga LPA siling ni gani kay ina man i-check ko lang Dok ay kay siling nga mainadlaw ko damo lang nagtalawag sa akon and they are asking ano yang regulation for those who are working in Bacolod and nanong effect sini sa ila because of the LSI moratorium. Kung balay, allow pa sila pauli, sila tagsa ka mga abanwa kung syudad, dokway pa naton madiscuss na thoroughly kung ano gid, bala may uniform ang province nga regulation on them? Yes, ang aton province no, for the local kaya bali diri sa Bacolod no. Okay. Binded sila sa interzonal nga transport ng hindi man sila tawag nga subong pag-upward na lang no. Mhm. Nga ako lang gina-advise no ang halin sa Bacolod to coordinate with the LGUs no if may sila kay lain-lain nga health protocol no. Ang ara sa aton subong bag-ong omnibus guidelines Okay. is that the non-upwards are again within the jurisdiction of the LGUs and will submit to local health protocols.
No, so ang aton nga gina-advise sa ila to call sang ila tagsa-tagsa ka mga LGUs sa ila entry sa kada isa ka sa kada isa ka LGU nga pulian nila, and kay man na sila gina-monitor man na sila sang kilometers, no. Okay. So ang aton niya local nga diri lang niya sa Bacolod Halik, no, kay may ara iban nga mga LGUs nga nag-require gid, no, sa aton nga sa Bacolod. Okay. To undergo some medical or mga before sila magpuli sa ilatag sa Kabanwa kag syudad, no. But again, iyan na sang aton nga mga LGUs nga local health protocols, no. Okay. Ang province, no, wala iya sang we are implementing the IATF, no, National IATF guidelines on transzonal, no, nga guidelines, no, sa bagotang guidelines, no. So wala niya sang requirements for them, no. But again, ang aton interzonal guidelines also is clear na pwede sila to abide with the local protocols sa pag-enter nila sang tagsa-tagsa ka syudad kag sa Banwa sa diri sa probinsya sang Negros Occidental, no. Okay. Ang aton niya is ang aton niya nga protocol, again ang halin lang sa gwa itong nga probinsya ang nga RT-PCR kita sa port of entry, no. Okay. Atag sa atong probinsya kag amo na aton local health protocols, and upon negative, no, ginagawa na ini sila, no. And may mga quarantine na may mga quarantine requirement kita, no, pag ato nga result as a negative result, then reintegration sa community papuli na sa ilang mga LGUs, no. Okay. Kung gina-explain diri nga kung interzonal sa aton nga guidelines, pag mga guidelines ng pagbuwa sa IATF, Okay. ang ilang LGUs ang ila dapat i-contact, no, kung ano ang mga protocols nga hatag local health protocols nga ginahatag sa ila LGUs para makaprepare naman sila nga sa pagtulog nila sa ilang LGUs, no, pag sininga Christmas season kag sa New Year, no, makaprepare naman sila kag makadiscuss sila kung ano kag again ang aton nga Department of Health kag ang aton national government gaano man nga siyempre ang travel ang necessary travels lang ani kanin nato Paiway na lang natin ito para sa sininga pandemic. Yes, sir. Pero kung prior pa sa ning moratorium, same thing will happen. Coordinate na lang kay kada mo abi sa mga nagabiyahe man sa kaisubong series bus from Bacolod to other areas or outside out of town, vice versa. Free man lang ang ila sining pag-travel. That's why pamangkot kita upon the implementation, like for example, diri man sa Bacolod, okay, way pakita ka contact may Councilor Cindy, what will happen niya? Kay siling ko, dapat siguro may coordination with the city. Kay base bala during the moratorium, pating manugsulod is Bacolod sa aton nga halin from different towns and cities, base hindi man pag-i-allow bala sa raw? For Bacolod, no, hindi ko answer. Yes, I understand. Councilor for that or the government of the city of Bacolod. Okay. But ang aton lang yung stand for the province, no, we will implement at least ang moratorium, no, especially nga as of today, no, kadamo na gid sang mga sang mga LGUs nga nagakapuno na ang ilang quarantine facility. Kay may mga apartments kita, no, for the facilities ang mga LGUs naton. Okay. So ang aton mga LGUs nagasugat sa airport, sa port, ato nang tawag nga local standard individual. Subong ang ila classification are non-approved. Okay. Para sa sininga mga terminologies na sang aton nga sa ATF, no. So ang aton na is if they travels, hindi lang nila pagpatok. Okay. Will strictly implement the moratorium sa aton nga mga LGUs nga gin-applyan ang ila kagin request, no. Kag di syempre manadan ang aton essence sang aton moratorium kung strictly implement. Again, they have to contact their own LGUs for the entry sa province. Kag again,
sa 21 do damo na ang aton nga moratorium ang LGUs na have already applied and approved by Okay. IATF. Yeah. Ito daw 18 na suko, no? 18 na daw? Yes, oo. Bagong, yes, ang Bago City, no? Okay. So, may ara na kita sa approval sa aton na regional IATF. Yes. Botang balon kung ikaw, diri ka obra sa Bacolod, you can be considered as non-apor. Yes, sir. Okay. Kita. Galing ginawa gina specific nga guidelines na sa non-apor eh. So, Yes. ang aton lang diri, refer kita sa inyo LGOs, pamangkot na lang kamo, coordinate kamo to, kay basi ko may guidelines, sige papanaog, naway kamo kay balok, kag basi malang-alang pagpauli nyo. Yes. Ang aton lang da is in Christmas ka na sa ara sa quarantine bala. Aha. Basi nag-quarantine ang ilang mga LGUs punahin kay sa Bacolod. So, pero ang mostly abi free naman ang aton nga pag free naman ang pag-travel naton. But again, remember, Action Art, ang aton nga BHERTS naga-monitor sa aton nga mga movement, no, especially sa aton nga mga barangays, no. Okay. And reporting directly to sa IATF sa mga local IATF naton. And the local health protocols will prevail over sa ila, no. Kay siyempre masulod ka to reintegration kita sa community, hindi kita parado kita sa pag-follow sini nga mga health protocols. Yes, sir. So anyway, amo man lang na nga kung concern kay siling ko kadamo bigla palamangkot ano yung matabo sa amon, at least mayroon kita information nga kag masuggest sa ila sa dapat nila himuon. Now, sa province as a whole, ang aton mga isolation facilities o kung quarantine facilities siya so far, andri sa aton niya, sir, okay man lang ya ang sa ibi magalon na naginabutangan ta, puno-puno man gyapon o kung daw naghalog-halog na ginman. Action Art subong ang aton ibi magalo no 100 kagina no sa meeting namon sa IMT, mga 100 plus pa ang ara sa aton nga no nga ibi magalo na facility. Okay. So ang Silay City ang Silay facility naton may dua ang sila isolation facility, quarantine facility. Okay. Ang quarantine facility naton is based on the LSIs and the ROF nga ginatugyan sa nga aton nga ipa-quarantine kay tungod puno ng aton nga mga quarantine facility. Number Okay. one gida coordination, pag hindi ka naka-coordinate sa sa aton nga mga LGUs no, medyo hindi ka pagbatunon to sa imo LGU dire ka kakatupa sa aton quarantine facility. Ang silay naton ang naga-cater sina because nga siyempre di tayo gusto nga maghanging sila. Okay. So the governor has instructed us no to take care of them no. Nga hindi man ang aton nga mga residente sa probinsya maghanging no kaga pabayan talaga sila sa airport or sa mga ports no. So nasubong ang aton nga LGUs nag-request no for nga diri lang sila accommodate no until the negative results from the swab no sa ilang airport of entry magwa no. Kung magwa ng aton negative result, release na sila naton kag ginasugat na sa tagsa nila ka LGUs kundiin sila na nga residents. Yes, sir. Ang importante gali ni Doc, siliko gani ang moratorium ang purpose makapaway makadali ang mga medical workers naton kag as per request man sa ka LGU. Pero nga, ito niya gali mga medical workers ni nga duty dito sa mga isolation kag quarantine facilities, why gali sila iya pa why ni? Okay. Alas 7:43. Yes, Doc. Manugi kita, mahatagi kita sa guidelines naton nga protocol no sa quarantine nila before sang ilang nga swabbing. Okay. Swabbing nila, and then after negative result, then ma-release sila sa atong mga quarantine facilities. Aha. On that note, Doc, salamat gid unless may way ko na kuha sa imo nga may latest advisory kita for the people of Negros. Please go ahead, Doc. Okay. So, salamat gid Action Art no kag sa ngalan sa aton nga governor, ang chair sa aton nga IATF and ang chairman sa aton nga disaster management no sa aton nga PDRMC, Governor Bong Lacson no naga-guide lang ko sa aton nga mga
LSIs kag returning residents nga kung matimprano nila ang pagbalik nila sa atong nga probinsya, especially do sa mga may mga moratorium, then it's better siguro nga mag-travel na sila subong. Kaya gina-encourage na mo nga ipaiway lang ang travel para sa sining pandemic. Hindi man sila hindi man sila makuha ng transmission sa aton. So, kaga sa isa mo nga mga tagpalamati, mayong gabi sa tanan. Salamat kid on that note, Dr. Sifar Gerhard Kailian, para sa advisory man lang kuya sa aton sining nga mga pumuluyo nagatrabaho within Bacolod kag plano magpauli sining Christmas holiday sa ila pamilya sa naglain-lain nga banwa kag syudad. Action firing line. Kaya mo na nga kung ginasuggest sa inyo, please coordinate with your local LGUs. Mga LGU nga mo nang inyo sa nga destination to make sure nga hindi man mapurnada ang inyong mga plano. Bala timprano pa kinanglan pa, matravel ka na subong, lisensya ka na sa amo mo. Amo na ang dapat kid, dapat may coordination, may pamilya himata mga mo sa inyong barangay, sa inyo sinibanwa kag syudad nga dapat ang inyo asikasuhon. Okay, kanugon sing timpo, nga mo niyang inyo malang panahon na makaupo ng inyong pamilya sa tiyon sa Pasko kag bagong tuig, lawig-lawig gawa ba? Nga pauway naman sini sa mga nagaobra di sa Bacolod kung makapauli sa ilatag sa mga lugar. Action firing line. Ayos, good evening dira kay bro Sigfred Sapa. No may gina pa-kwan siya subong sa aton. Noted bro, no ara na proceeding ng patrol actually lalo ini Bacolod City may alleged naman shooting incident. Action firing line. Daw nagbalos kita to sa Giholngan City, Negros Oriental, pati doktor to ya. Ngara mismo nga obra sa ila City Health nga trabaho, naga-serbisyo kag nangin frontliner sa sining COVID-19 nga giyera sa aton gobyerno, tiniro pa patay upod pang banaya. Action Sos, firing ang line. aligasyon ti kay supporter kuno ka in PA o nano to nga balita man. Galing na ano iniyang sitwasyon. Subong kapos na lang pamatyon. Sino nagpatay sini? Action firing line. Christmas na Christmas kung ikaw ang kabataan sinisang ginpatay nga doktor upod bang bana nagulpiada kay mo iloya tiyon pa sang Paskwa kag New Year. Action firing line. Kasubo no? Kung sa imo pamilya matabo na no yan ang baratyagon mo yan ang iban ka enjoy sa timpo sang Paskwa. Sa timpo sa New Year, dapat reunion sa pamilya. Kamuya hindi imbis nga reunion, gangoy-ngoy kay muya, kay ginikanan mo, nagkalamatay, dungan pa, ngagin pamatay. Action firing line. Sakit-sakit nga klase sitwasyon ina. Tiambot, ulatunta ko na nung investigation, sino nagimo sing krimen, nano ni man, hindi na giniyamayo mo ning pinatyanay iya. Kung may salagi man ang tao, kung may ebidensya nga pwede pa sa kaso, kung di pa sa kaso, o hindi kayo daw, kayo isa daw, hindi abla mo, iway man sang due process. Ti mapasibangdan ka lang imo ya, matingkaya ka. Action firing line. Alas 7:47, dugangan tayo ni karon dugadugay, check naman dugadugay ang patrol, kay proceeding man to sila sa area. Ara na siya, ara na, ay gagawon ko lang si Action Eden, before kita mag commercial break, no, parang bisan inisyal lang anay naton kung ara na sila malapit na sa lugar kay para at least pagbalik ta karon ibundak ta lang na ang pila ka mga balita ta pa, no. Ara na sa linyata i-check naton ang patrol upod kay Action Eden Abuso. Action na din, may gabi. Action na Art Live kita di karon no nag-report sa may bahin sang Purok Maanyag, sakop sang Barangay Alhis kundi ni sa naman ka shooting incident ang nagluntad Action Art sa sining kagabihon. Actually, kung familiar ka mo sa lugar Action Art, gina siya sa bangga sa National Federation of Sugarcane Planters di bilang opisina. Kagati as of the moment, di subo Action Art ang lawas ng biktima. Inahulat na pang
i-declare or ihambal action art sa aton nga health authorities. Din gani, anong landmark ka niluwas sa SRA? SRA office ni siya? National Federation of Sugarcane Planters Action Art nga. Din gani sa lihis na, no? Sa lihis? Yes, Purok Maanyag Action Purok Art. Maanyag. Kung nagpadulong ka dito sa Alihis o dito sa may Panaad, right side na siya. Correct, Action Art. Okay. Right side din na siya. Kaga ulunhan lang ni siya actually sa isa pag landmark action mark ang St. Peter's Chapel bala. Correct, ulunhan correct. lang. Mhm. Kaga ti action art actually wala pa kita nagapalayag na yung health authorities nga hindi pa gid sila maghatag sa statement kung ano gid ang medical status ng biktima. Pero are pa di action art no kaga ti may ara naman sa police line sa palibot man ko to di action art actually are di subong ang pakaisa sang biktima no Uy. upod naton. Sir, may gabi live ka with Action Radio Bacolod. Sir, ano mo ni sir ang victim ganun? Sa isa ko ni sa. Sakay ka pa sa akin sa pasahero. Dispatcher sa Dispatcher sa bangga para makakaon niya. Mm-hmm. Mo mo lang inobra, bin sa kontrat Bot nga natrupang gano'n na kanon nanaya. Pag doon ka tao, nanaya daw. Sa diin sir nanaya. Uy. Sa mga Japanese isda, mga Japanese Vendors din sa sulod. vendors sa loob. Pero ano ganingalan sa imo pakita Si sir? Edsel, Yap, Edsel. Yap. Edsel Yap. Mm. Mga pila na ni edad niya sir? Mga 25 na sa edad niya. Sabay 5, single na sa. Mhm. Pero di Sa sulod sa Procrealis. Pero allegedly sa hambal mo kay actually action art na notice naman to nga diri nga Okay. area usually kung hapon at sa gabi may mga vendors na direction art mo sari-sari may mga isda may mga prutas pero siya ya dispatcher niya sir. Dito kami kaya na prutas, obligya siya, prutas na. Yan na siya Obligya siya. Oo. Oh. Ato kami sa balagi ng tawag sa amon na magitiro sa bangka. Tinawag siya nga pero siya tayo, doon nagkatot sa balagi nga kaisa, ito na gitiro sa bangka. Tinaman Uy. to na kami doon. Una, natabo. Oo. Pero ano ko no sir, ang based sa mga witness di anong nagtiro sa iya, pila ka suspetsado. Iwan ano ka tao, naka-single motor. Juice, riding in tandem eh. Tapos ang nagtiro sir, ang nag-aangkas lang sa likod. Gangkas ka doon. Ano ko no sir, ang description nila sir, nag-bonnet, nakakano. Walang kabalo, doon wala mo ko ng kabunet. Pero wala man tanong. Huwag ko kano, kaya wala ko di kakita mo. Oh. Indoor sa mo sila nakakita na. Pero mga alas ano ni ko no sir, Sinasado na tabo. Oo. Gabi niyo. At magulo na kaya ra pala ganing lawas ang tao na di nangigo niya. Sa balay mo, tawag na. Oh, mga na ano diya sir kayina sir na medyo napalapitan niya siya. Diin ang igo niya sir kagpila. Sa ulo, igoya guro ko dito, may Sa Sus. kilid nga wala. Ulo kung action art kag kilid sa wala nga Sus kilid. Mariusip. Mhm. Pero di subong action art. Pero subong ginahulat pa di action art kaya ari naman di actually kapulisan, ari naman di ang Ara na siya, kita, hindi siya sa PRMO. live mo ho, sa kilid, dalan, siya ga, kuhan gali. action art iya gini kagati sang natabo to sir. Nagapasaka siya pasahero kung nagabaligya siya po. Diyan sa prutas. Nabaligyan sila prutas. Pero nang ang mga kauturan niya sir, mga iba mga pakaistadi. Tara na sa ang kaysa ko ra man da silod, go drive. Mm. Pero unless ni sir natabo, may mga na-share sa inyo nga may magmamahal. Kasi kasi may naman makita, di mo gaba pa sa. Pero mo sa kung kaya ang pasakay pa sa mo na ginakaon na. Mm. Ano ginakaon niya para maka-supply siya ng ringon, kaya siya mo na pag-ringon, nagkakaon mo. Sus. Kita na kanya, mo sila sa pagkabuhi, magpakabuhi naman ang iban mo ito, kaya mo na, kaya panunguha ko sa kayo, masaka sa pasayro, ako na ginabakal sudan, kanon niya, Mm. pasayro si driver, area dito na nakita sa lawa, area dito sila, way gini sa mo, gini pa mo yan, yaling sa ano, ang tapos ang kabuhi, ya. Salamat yun sir. Ako ni Action Art, ang pinakauli na sitwasyon di actually wala pa man sila nahambalan. Pero ti ari pa di sa gihapon Action Art ang lawas at ang biktima. Wala pa kita confirmation ha as Okay, to the hindi, medical hindi man na status sila ng mga biktima. doktor na mo, hindi na sila kaya ka himo sa ini statement kag declaration.
Yes, gid action art. Actually, may-ari pa di action art mo, mga nagabaligya pala. Kamang kapunta kong tuhod, manggitong palayag na may pangtayaan pa sila kaina. Okay lang mamang ko ta, sir. May gabi. Lang yun. Ma'am, may gabi, live sa Action Radio Bacolod. Ma'am, say na, before na tabo pa lang insidente, lapit ka di ma'am, no, gabaligya sa action art di sa, sa mga punaw, mga isda sa diri nga area. Anong nakita mo, ma'am, antes na tabo ang shooting incident? Gating job man lang dada siya. Tapos nakibot lang kami nga, abi kuya, palukok lang yung triangulo. Tapos, ang nakita ko nga may tao, abi ko, pusilang barang ang pangalan, ginatiro siya. Pero nakibot lang kami nga natumba siya. Pila ka lupok, ma'am? Mga 5, puro kalupok. Sus, grabe ba? Taya na tanan siya, ma'am. Kaya, natanan siya samtang nagalakat ang tao. Galakat ang tao sa bali, ma'am. Di na mo nakita ka, basta dito halin. Halin sa Lihis. Dira lang yaho. Diri lang sa bangga. Oo, muna sa pakato siya. Amo lang na nakita namon. Oo. Dahil kapungko ko diho mo. Tapos nakita namon. Sabi namon, nalababi ba triangulo? Muna bala. Di wala man kami nagpanik. Sang nagpanik lang kami na nakita namon nga natumba na siya. Sus. Sulod di ma'am, sa inyo? Wala na. Wala. Hindi sila kaya dayo nag-agi, ma'am. Tapos siya nga gin-check niya nga do patay na. Naglakat na lang. Agin palapitan pag gali, ma'am, pag check. Ginantaw yung ulo. Yung sipa? Oo, daw ginantaw yung ang ulo nga kumbaga bati buhi pa or ano. Pero gintiro yung puro last year matiro puro basi sa agtang. Lapit na to, ma'am. Lapit na sa dira na sa nga side. Nasa agtang na niya Ay, gintiro. pero tigil finishing pa iya. Tapos yung tiro, ma'am, ang isa ka nag-drive motor din. Wala ko nakita nga may ga-drive motor or may nagahulat dira kay dire kami ho. Pero tapos yung tiro, ma'am, di Naglakat sila. Ang basang bata nga nagbakal chicken joy nang pakadto dito kuno nag-single sila duwa. Pagwaalihis. Oo, bangga. Oo. Salamat, di ba? Grabe. Pero kaina bala, ma'am, allegedly, ang balasang pakaisa niya, nagkanto, pwede ko mga suspect, may gintayaan di sa inyo. Wala. Nang pagbalik kaya sa amon, kaya tinulo kami. Nagtaya lang siya sa amon, nga amon na balahaw. Pero tinulo kami sa ina. Guro daw, yaman lang guro. Basta nagtaya lang siya. Amo to nagpanik kami nga, nagtago ko di ho. Ang ma'am, ang suspect, may bonnet, may kalo, yabayo? Nang hindi ko makita ang kaya na nervous na ko. Hindi ko basta dako nga tao, naka-helmet, amo lang Sinuguyat siyang kwan? Action, hindi lang pag-i-kwan? Action din, hindi lang pag-i-focus ang interview mo. Dito na lang sa kwan? Ako nga kaya na nervous na. Ikaw hindi ba tion? Ipalipdi lang ang gina-interview ni Action na Eden Oo, yes. Thank you, good, mama. Action art tapos mo to. naman? Sorry, yun pero kay gin na pasaylo, to na to action art actually sa, kay gin check sa nga doon, sining kapulisan. Ang ginpalapitan sa aton kapulisan kag from the RMO, ang bangkay action art, yung gina-check sa karon. Pero wala pa man sang update yun kay we understand ang aton sining kapulisan, busy pa man sa karon sa pag-investigar kay mga 7 na action art damo gidiyari di po nagaraya actually ang mga iban nga vendors action art pero kung tarawon mo amo na Pwede ka na guro na maka-audio palihog sa imo nga kwan, sa imo nga live para mabatian na sang listeners kaya ka reklamo sila ito nislak bati si mo yes actually open area gid abi hindi mayo bation bala kay wala labot damo pati daan tao action art. Ay sus. Ano ganing exactly what nga address para nga makayota to sa live ta? Purok ganing Masagana? Purok Masagana 2 action art. Purok Masagana 2 Barangay Alihis. Yes, correct, Okay. action art. So sa mga nagpapauli bala diri sa Alice area, medyo traffic gid sa diri nga area kag actually action art mo damo gid tawo no yawan man panawayang kapulisan Sus. sa pagpatuman. Kilala na nila kung amo na nga may negosyo da kag dra man nga standby permi mo. Yes, action art kag subong nga nakita taman nga ang mga vendors bala. So in shock man action art is na natabo
Amak mo nga ginlabyan lang Di niya kung tuod kagintiro. to nga tapos tiro siya pagtumba siya pinalapitan pa kagin finishing kita sa naman. Action din may kwan ko obligasyon ko nga itukla ko. Yes, sige, Action Balikan ta Art. kada, Continue balikan na. ta kay na short while. Yes, continue naman Action Art ang aton nga Facebook Live Okay, para okay. mas benefit sa ating mga listeners. Live din sige sa Barangay Alihis. Action leader mo so una sa balito na section sa Bacolod Action Radio. Hindi magkita makadeklarar nga tiway nakabuhi ning victim pero tikon may finishing kag sa agtang gintiro mo grabe man sino naman niya kwan sinima himo sining krimen. Action firing line. Dugangan tini karon sa panumbaliktad dugang pagin nga ma-interviews kag latest investigation sang kapulisan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal.
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig.
Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran.
Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nila Radio Philippine Standard Time, alas 8:14 na. Action Firing Line. Pabalik diri sa inyo pala tuntunan aksyon na firing line o may gabi ng drama ilang pag-monitor sa kay sa